Wow. Mo pen nanglitum pusitame theklongpo, ko-an langme langno ma pusitame hedi, adim abang ke lahenlo yo, nangpaklang thule thotpo. Lasosi kedam nang nanglo yo de, Dikrutso ke don atum, lasi nanglitum pusitame vang-iknon. Non abang ke dak nangle-etlo don atum yo, de Dikrutso abang ke lapusi dampo. Uff, koso angden an don ele ne chini pino, sitame adim keme hedi. Angthan neli phi view. Hedi lapu ar-e nathusi dam nangpo. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Ajak ding koi aphi don atum, nanglitum la YouTube title pen thumbnail kelang pen pusitame chinipo, konatsi dai ma pute, nelitum non alom kulat kedo kedo lapen nanglitum tame vlogs an tha van tha van tha putame dolo, lasi comments lahai chetheklong ma de non asapso, rest and free, arnisi nini aphan hedi netum, jirpo atum pensi dam he. Chinipo nanglitum tame la description le tok pen pusitame thumbnail along lapen title le tok pen pusitame Dikrutso an pale pu netum hedi. Non abang ke jo, lake Belughat road lo mati di ho. To Dikrut pi kedam anatthu lo he sitame ar-e anatthusi, sui nangji pu ma non Dikrutso abang ke hedi, lasi nangliphan tame nangthan pachinipo, laso video song kecheng pen jo nanglang thornoi, kosonsi kedam nangji ma, kopu nat ma pusitame neli nangpaklang ponpo nanglitum aphan hedi. Non Longbi tame daksi dolo lapen jirpo atum aphrang dam-etlo, non kadokave pen nelitum bangphli kedam hedi. Lasi pale nang hadak le de, ne kecheng ke yo konat arong ne arong abang chini mo, nanglitum non chini pute, Delong do he, arong chini pute, comments nangthan pachini non, nelitum, arong amen abang chini dolo, cholangle der ma de hala, signboard lahai pusitame de, non abang jo check pon lok hala neli phi pusitame. Latum ta. Ho, nostalgic abang de lo, bihek heng kot chethap long lason ta he, di. Chethap me, ta risk me me, oh. Chong hudun dun ke chethap he. Non pale nang bonte. Koson non alom store do pen. Lak lap lo imo ta so. Mane apa? Pini relax. Kalang. Mane jui da, jui dampo, ante relax na, relax dampo bola. Kalang di, oh, lasi non abang ke pale ponte, dah, nanglang non nanglitum pusitame kecheng pen jo nanglang thornoi, laso video song lang mesen ji don atum non alom nanglitum pusitame penang an theklonglo, Instagram ajo pusitame hedi, reels mokha pusitame hedi, amatsi netum ta laso reels along theklong ajoksi ining rung khaklo, mane kedam kangtung ongse di adim langmesen neta theklonglo, nanglitum pusitame inut pen inut theklong thaipo, lasi ketheklongle lang atum ke neli along nanglang thornoi, kosonsi kedam nangji ma, kopu nat ma pusitame neli angton nangpaklang pon lapu, lasi dam nang de don atum, ajak ding kloi philo yo vlogs nangvanpi thu nanglitum aphan hedi, lasi dah. Non abang ke dak nangle-etlo don atum yo, Dikrut pi kedam a-road pusitame theklong, ha gate pusitame dolo, a gate dolo, non abang ke Dikrutso abang ke lapusi dampo. Lasi nanglang bom oi de, non jirpo atum hormu nanglang bom hadak hedi, aphisi dolang, lasi netum paphrang bompo. Lapu abang way to Dikrut pi lo, lapu abang way to Dikrutso, lasi lapu le dam nang daksi dolo yo non mat ke don atum. Si dam nang de, nanglang bom oi. Kardu nanglok lo non he. Oh, view, view, view. Oh my. Uff, koso angden an don ele ne chini pino, sitame adim keme hedi. Angthan neli phi view he. Mane, emena mata expect pe kosonsi dang nangle rok lo bojai yo. Angden hedi. Thengpi arong dolo ko, dak hem tap do nangpo. Oh, phere me bo. Laso dak ke. Oh. Juma samne dalo don atum sitame. Nangtum theklong pen chini yo ko-ansi keme ma drone do asonte hedi. Langsung hedi. Mana hem do di? Do. La theklong bo la ting. Keme par. Alai nu thanse nangpajapot to. Tok, tok. Lasi pale nang heloving lang hadak pen dam nangji non 1.5 hours bak nanglang mon. Lasi non dak mohor enpo anpar de hadak pale phitpo. Penang vanglo anke lapu na right side hedi tovar doji dak arlo bui o hedi arong hedi ma chinilo ja chinilo athema signboard ta avelang ja ta avelang mati di ticket counter ta avelang ja ta avelang free lang non mat ke lasi lapu damde le hedi lapu ar-e nathusi dam nangpo. Jo arlong do lan avelo isi angthek nangpaklang ke di ke lapu pensi ar-e dam nangpo lasi pale nang hadak an le di. Hini adim lo nangpartang hedi. Pura off road. Lang han side yo ke ke side lo. Penai duk do don atum. Lang ha. Si. Oh, dolang mana sona kheno kheno. Tovar he. Avelo ma? Kalang di. Tok turu lo gote. Nah. Kele lo tho. Le dapo ma kote? Ha? Le dapo ma lapu? Hello, chelang ma. Ko-an kilometer bak dolang ini? 2 kilometer bak. Oh, chok choro lo. Oh, la coffee lapu dampo mati, dampo mati. Si damde pelang di. Oh, damde pelang. So, mesi taro di men parpo, anke hapu right side doji. Oh, oh. Pini ke pasu pon, hapu tum deri. Oh, oh. Hapu left side le dun. Sorry, sorry. Ni se hapu la coffee doji. Ke coffee pen ako right side le dun. Chok, chok, chok. Hello, veng non 2 kilometer bak. To ke-ong lo 3 la to. Le dapo, sonong sir. Ason experience ke. Klak iksi pane dolo. Klem ve dam ver lang ma. Damlang. Damlang di ko. Pinso le, anpar dak an le, un-e pute, kerem lo ti. Laso alam lo dah. Oh, jaleng do thulo non bang ke. Pen bang free vet pulo mati di. Pu, inut than chevan thu dalo bang pulo non mai dah. Oh, penang an adim an nanglelo, jo dak an ta riti klem atum do don atum abang ke. Jo hu. Karbi atum saidelo lahai anta sob Karbi arong saidelo. Dak. Kelang me adim an nanglelo jo. Keme soli lang tha. Fishery dolo, lapen hu lahai lang kove arong kelok lo bon jo. Non lapulo dam nangpo. Hanti lo don atum, prek dak lo pini an ke di. La-an akhei lo pusitame di, lahai view theklong pensi mane pura tini lap thek lasi. Nanglitum pusitame vangnon, heloving pusitame isi one time ke hedi vangvek non, nanglitum isi experience han hedi. Vangvek non lasi kadokave pusitame nanglitum pusitame di. Langmepik an don atum jo. Angkha. Lasi non mai le dapu bon non, 2 kilometers bang nanglangpo bon lasi. La-an sa dak bang le kelepo. Lam nang me. Ai long ta di rit keklem atum dopik, amatsi Karbi side le di, ning arong me jo. Penang ajak dinglo kevang, nelitum 2 hours bak ke dolo bon, nelitum bike nangkevek ke di vang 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 lo. Amatsi daksi bike pasang lo jo, bike pasang pon ke non ke lapu bang dam nangnelo, lapu anat bang si dam thu nangpo jo. Arvi anatthu hedi. Jo. Lasonsi kedam nang nanglo jo de, Dikrut so ke don atum, lasi nanglitum pusitame vang-ik non mane aram pik an. Non amat ke hedi. Ha. Ha. Palelelo ase arjulong alo ke. Ase palelelo. Next time vang thupo di. Uff. Nanglang thorlo ke di, nanglang thorlo ke di. Le dapu. Non ase arjulonglo di. Ase lelo. Don atum. Penang an vang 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 pa hedi. Jo. Theklong pri kangtui so le le dapu non hedi. Non bang ke. Le dapu adim an penang paklang pon nanglitum aphan hedi. Jo dak pen pusitame langmesen do jo, cheng pen pusitame di jo. Non le dapu. Se lapu pen dam nang, inglit inglit do pen sau chere chere po. Oh. Don atum. Non bai le dapu. Penang an trekking lo itum hedi, helo pik lo. 2 hours dak dolo nelitum kevang lok hedi. Non lang so le dapu inglit pik. Lahai bang chere meme ho ta hedi. Chere meme, chere nangji. Jo. Jo kangtui so le don atum. Lasi kevang bai la-an dopik an kalilang he. Tame. Nelitum tame inut lo. Kangtui so le langmepik, non adung le dapu nangpaklang pon nanglitum aphan hedi. Finally guys, adim an ke nangle chitlo. Non abang nangpaklang pon nanglitum aphan. To ansi langme langno pusitame di laso langsun. Laso langsun aphan kelang aphan lok si nelitum an khelo pen pusitame vanglo, Diphu pen dak an pusitame di. Dikrut so an. Lasi non nangpaklang ponpo jo. Floor sir sa kelang ni to ke di. Non kat non nang di. Wow. Kangtui so le lapen lang langmepik close sir ma hedi lang tha. Jo. Lapen angsong la phinu arong do jo ho. Phinu arong ason dolo ne. Phinu arong dolo. Non adung ale pale nang de ako. Don atum, mo pen nanglitum pusitame theklongpo, ko-an langme langno ma pusitame nanglitum comment samita lapen langmesen mate like pinon lapen akimi lang atum subscribe mo lapen nangli jirpo jirpi tame share veng don atum. Adim bang ke lahenlo jo nangpaklang thule thotpo. Langmepik an don atum, non longri mes langbomlo nelitum. Jirpo atum aphi si dolang. Langmepik an sak to mohor ke-en lok lo pen an ke-en ke-en ta dorde de lang nelitum ke hedi mohor ke-en si. Banghini si apai pai lapu cameraman cheplang renti le jo. Ekdom keme ong la adim hedi lang tha. Sarbi, Sona, nangtum longledetlo, ning oi ri nangtum. Next time vangthu nangtum vang. Pambe nang jirpo det de kadokave pusitame. Lahenlo jo, alangsun abang ke. Jo, monit ke la-an dopik an kali lang tha jo. Ave nelitum vang bong an vet, monit hedi helo bing lang mate di alam abang ke. Lalo, tame nelitum abang nangkomri aphan vanglo, lang langmepik, an ake vang ke helo pusitame hedi, nelitum dak masi kelak lahai ta, jut laplo la theklong pen si hedi. Dopik an jo. Lahenlo alangsun ke. Okay, ongji lang tha jo. Okay, ong la, udah la les, les ne pilo ne. Tha okay, ong ke, kecho karlap do ho. Cholalo. Adim abang ke, ne langme-o ta ho ajat ho pu nangnelo nangtum ketheklong pen pusitame chinipo. Pas langme ma langno ma pusitame di. Ne abang ke nangthan ko ta nelo mane langme-o langme-o pu cholo thek di ajat ningje ke pusitame langmepik ne se neli langme-o langme-o pu ta ningje ra lo si. Ko-an langme ma langno ma ke nanglitum pusitame ketheklong pen pusitame chini dai po lang. Dak pen ong langme ong, adung dam ong langme ong bajalo, non abang ke dak pen pusitame penang an checharlo langme. Itu ipik an alangsun pusitame di. Lasi kadokave pusitame hedi. Nanglitum pusitame batai isi ma isi ke vangvek nangli jirpo jirpi atum pen pusitame hedi. Helopik an kali hedi. Mate Asapso inghan lang arve kejang ahut bangso siksak chet do, halahai lo medi la truck kethe lahai kepon pon lahai pon di. Amatsi sunangkok sunangtuk tik, kesunang adim ke hini ne kethom ne adim anvet kesunang nang hedi. Lapu ingdoi det dampo hedi, bike lahai vanglo mate ingdoi det dampo, nang park kakalo te ke nanglelo. Adim hedi arum sun tuk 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 lo ke laso langsun nangle petpo. Lasi nanglitum pusitame kadokave pusitame nanghumri non, don atum langmepik hangjang dak pusitame penang an chethanglo bo non hedi, lasi ako la-an si pachethang nang, lasi kadokave pusitame laso video nang share non di. Mai sting dunlo, mai sting dunlo, Lays dunlo, Pringles hedi. Amo delo penang reels bonailo, videos bonailo, photos bor etlo, lasi nanglitum pusitame vangtha. Neli tame si chethang soi hoi si vanglo, ako pachethang nang, laso videos ta kadokave pusitame share non di, chethang puchetpo lalo. An kevanlo hem pensi hedi, jo, tun aja si vanlo, abor lagi lang misi soli don atum jo. Hanserong pen behenji dolo labang ke, anke labang ke pha-ok pen bokbok lo, anke lahai ke an lo ho. Non abang ke ladak lahai si kecho aphan chevanlo, anke cho-et jun-etlo te dampo. Hanserong chutney lo labang ke. Jo, an pusitame hem pen van an lo di, ekdom tingle arvo pensi nangkebor jo, lang me soli nangtha. Anke lake ok lo, anke hanserong chutney lo, labang ok lo, labang chutney lo, labang dak si soli tipo video pusitame di. Sir, kosonlo, chomesen ma? Boria no. Chomepik a. Chomepik a di, kopi pen lo cho ke? Lake, pini kopi la. Chini chini tame phak-ok pen jo. La kopi arvo lo? Lake arvo to chini tame unique to ne, first time lapen lo. First time hedi. First time. Karbi atum akasu lo tiko, vet bete lalo. Aphrang aphrang ke, lo arvo ta erno la, ingle arvo. Kethe ekdom kasu aphan te an kasu te laso themu di. Jong hele cho ta patip ta ekdom klotap te lo di. Aram pi. Oh, kasi dola po mati. Ene nang kasu pen an cholo te an pabu ta dola, an kibu ta dola. Charvang me. Banghini charvang me di. Latum tame cholok lo jo. Abe non ma ne tame chodap po. Lahelo dewan ma ke. Oi, কেনেকা ভাই? দোষ? এই, ভালে। ভাল লাগিছে না? অ। তই কিমান বাৰ আহিছে ইয়াত? দুইবাৰ হৈছে। দুইবাৰ মান হৈছে ন? আৰু ঐ, নাগে? One time no? Neke newcomer lang. Newcomer lang di. Oh. Netum ta newcomer lang jo. Lasi non abang ke langsun adung si an tame chobomlo, la langponbomlo, an tame choponbomlo, non neli pusitame lahenlo, a-ok abang ke jo. Hadak pusi nangtun selo, non abang ke. Me chono mat pusitame taste nang hai. Chomesen. Chomepik an. Chomepik an. Bidi kachar lo. Neke, non. Non abang ke an chotak ada je-et pen nelitum pangno thupo pulo hem an hedi, al hem kedam ning tame heloving, 2 hours, 3 hours bang nangkok tik, Dongmukak an chedam lapen Dongmukak pen Diphu an tame 2 hours nanglang mati di, lasi non 3 o'clock le, 3 o'clock pen dampo, ko-an apor dong le ne chinine pinlang, non si kedampo pu ajat lo. Lasi choro lo kadokave aphan pusitame laso videos kecheng pen kecheng nanglang anthor apot lapen langmesen mate like pinon lapen akimi lang atum subscribe mo lapen nangli jirpo jirpi tame share non mo, kong kaprek videos le chetong thunang lapen nanglitum pusitame dak nanghumri veng, ilitum Karbi Anglong along pusitame langsun mepikpik adim do, don atum ili kahumri re adim tame dopik lang sitame, kachini an adim ke humri dambomlo nang, kadokave pusitame neli tame lason thaklo bang damde pen adim pusitame bang damlo he sitame neli damde pen adim pusitame pini bang dak tame vanglo. Lapen nanglitum tame vanglo, mo pen nanglitum tame chini tahai po adim bang elan. Helopik are re kali, puda April trekking ke hedi nang thurnat pisi kesung hala dak bang si hedi. Sabso iduk do si dak bang ke joi thu bang thu krong krong ma nangle dap o ason lo jo. Chini det sitame hedi. Sitame next time bang adim chinilo apot, vang thor thor pon nangle rok po adim tame chini pamelo mati non bang ke. Lasi nanglitum sitame miss ri non, vang non adim mepik lang mepik an don atum.